barod yn y theatr yma ar Brynhawn Ddydd Mercher. Y meirch 8 mlwydd oed a throsodd yn adran y Cobiau. Mi oedd hi'n sioe, a nawr mae'r beirniad John Kirk yn dechrau tynnu nhw mewn ac yn beirniadu yn unigol. Ac wrth ochr y prif gylch, yn gwmni ac yn ligad ar ein rhannu y prynhawn yma, mae Hannah Parr ac yn gwmni ddi hi, mae Lowri Reid. Reit e Lowri, mae'r beirniad Mr John Kirk wedi dechrau tynnu nhw mewn nawr. Mae'r dorf wedi mynd yn dawel iawn, mae'r tensiwn yma. Beth sy'n digwydd? Ydy, so maen nhw gyd wedi wneud i rhedeg o'r cornel lawr, so maen nhw wedi dechrau tynnu nhw fewn. So un yn un nawr bydd nhw yn llunellu fyny a wedyn mynd tu blaen y beirniad eto Mr John Kirk, wedyn bod e'n gallu cael look mwy manwl arnyn nhw wedyn. Ti'n meddwl bod y dorf yn wneud unrhyw fath o wahaniaeth achos mi oedd sŵn aruthrol yma tra bod nhw'n trotian? Byddwn ni'n gweud bod e'n gwahaniaeth mawr. Obviously mae fe'n bach o pressure allwch chi weid pan bod na dorf tu ôl un yn penodol, ond mae rhaid edrych ar y llun cyflawn, y ceffyl, yn hytrach na jyst y sŵn hefyd. A beth yw barn ti am y ddau sydd wedi cael ei dynnu mewn yn top? Ydyn, mae'r ddau yma yn deilwng iawn i fod fan hyn. Yn gyntaf ar hyn o bryd mae gen i Dafydd Jones gyda Marc Casgob, ac yn ail wedyn mae Jessie. Fi oedd y march yma sy'n ffodus a ennill yma blwyddyn diwetha. Mae'r ddau wedi gwneud yn dda iawn yn eu careers mor belled, so mae'r ddau yma'n deilwng i fod yma ar hyn o bryd. Wel, yn ewn ni nôl i helaeth cynwal i nhw gael esbonio popeth sy'n digwydd o hyn ymlaen. A na ni Hannah Parr a Lowri Reid yn cael golwg manylach ar ochr y prif gylch yn fyny. Ac maen nhw wedi dechrau tynnu nhw mewn ac yn y safle cynta, Casgob Deo di. O'r march Gwenllian Deo a'r gaseg Casgob Black Bess. Ie, da berchnogaeth Dafydd Jones Fronar sydd yn dangos o, ac Aled Llydd Thomas mewn partneriaeth ar y ceffyl yma. Ac dim wedi cael ei ddangos lot, oedd o'n bencampwr yn sioe Glenes cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ac wedi, wrth gwrs, dod i fan hyn i gystadlu heddiw. 8 oed, dwi'n gweld. Weddol ifanc. Yw'r dosbarth hyn, wrth gwrs. Oeddech chi'n gallu gweld beth sydd wedi dal llygad John Kirk y beirniad? Yndw, mae o'n march ben uchel, mae asgwr na traedd arno fo, a ddario symud yn hynod o dda pan oedd yr wain eisteddfa gynharach. Mae'r ymarfer sy'n mynd mewn i hwn, rhaid bod yn eithriadol, yr oriau a goriau o ymarfer o ddangos, o symud y march. Dwi'n siŵr fydd lot o rhain yn cael ei gerdded lot. Dwi'n gwybod mi fydd Dafydd yr un sy'n gyntaf ar hyn o bryd yn cerdded milltiroedd efo'r march, a Jessie sydd yn ail, mae hi'n ei lot o gyrru. Felly fydd y ceffyl yna yn ffit iawn. Oedden nhw'n mynd ar y lunge ambell waith? Sy'n ni'n meddwl? Siŵr o fod. Siŵr o fod. Beth am y pedoli wedyn, ag effaith y pedoli? So mae'r pedoli yn holl bwysig, a dwi'n gwybod bydd John Kirk yn edrych ar y traed a'r pedoli. Mae pawb ar ryw barn bach wahanol, a pawb ar ryw tric neu ryw ddill maen nhw'n ffurfio mewn ffordd, ond ie, maen nhw'n dieddol o roi be maen nhw'n galw bevel shows ar nhw, sef fatha pedolau trwm, just i fatha exaggeratio mewn ffordd, y ffordd maen nhw'n symud, achos os ydych chi'n rhoi pwysau ar eich traech chi, ydych chi'n codi nhw fwy. A mae rhai yn ffafio be maen nhw'n galw Dutch driving shoes, sydd yn sgidiau ysgafn, ond mae bach lle mae'r pwysau di reit yn y tip. Felly mae o just yn helpu'r ceffyl just gorffen ffwrdd chydig bach. A ryw flic. Y cyffyrddiadau bach na mynd i gymaint o wahaniaeth yn dweud. Yn bendant. A mae'r bedol, mae'r rhaid bod yn eistedd sgwar ar y garn. Os ti'n gwneud jobyn bach gwael, a falle fwy o bwysau tu fewn y bedol neu tu fas, gallai achosi'r gos i weld i droi mas neu twli mewn yn dyfed. A lawr y linell eidi. A mae'n manylion na. Lle dyma'r llun ar hyn o bryd, ond fel ni'n gwybod mae yna bethau'n gallu newid. Casgob Deo ddi yn gyntaf. Y march ddi. Allan o'r march, Gwenllian Deo.
Gwenllan Deo ar gaseg gasgob Black Bess. Yr ail wedyn, Jessie Apicella gyda Bookham Lodge Daniel, yr un melyn. Enillydd y dosbarth i'r meirch ifanc y llynedd. Fe nath e, do fe? Do. Ac dyma ni yn drydydd Bryn Jones yn dangos ar ran Philippa Owens, casgob Brenin Dafydd hefyd yn mabu Gwenllan Deo. Ac allan o gaseg eitha enwog casgob Heledd. Ydy, mae hi yn enwog. O edrych ar y tri ochr yn ochr ei gilydd, chi'n gweld patrwm? Dwi'n meddwl bod falle'r cyntaf a'r drydydd yn mwy o batrwm. Fi'n cytuno. Ond dwi'n meddwl mae'r un sydd yn ail yn geffi lyflu hefyd. Odi. Ac i fi, o'n i'n meddwl wrth weld nhw'n mynd rownd rhwng y cyntaf a'r ail fysa fo i John Kirk. Ie. Os falle, tyma bach fe o hyd arno hwn mewn ffordd yn dos e. Ond eto, digon o drwch. Yn cobi'n iawn, dydy o. Peth rwydd i weid, mae'r trad sy'n gwybod, ti'n gallu gweld y trad ti. A'r penluniau, a'r asgwrn yn lan ac yn bir mewn ffordd. Yr llun traddodiadol mewn ffordd o'r march ni. Ydy, a'r blew wrth gwrs, mae hwnnw'n... Ond i'ch atgoffa chi ar y blaen, ar hyn o bryd, casgob Deo Di o'r march Gwenllan Deo a'r gaseg casgob Black Bess. So ti'n gweud David wedi ennill yn Glanosg, wedi cael ei ddangos lot neu dim lot? Na, dim lot o gwbl. Fi oedd o gath ei brynu yn arwerthiannau. Ar y maes hyn? Ar y maes hyn, fel ebol. Fel ebol. Ac gath ei brynu gen Dafydd. Ac os dwi'n siŵr bod y stori'n iawn, oedd Dafydd eisiau prynu rhai defyd gen Aled Llyr Thomas. Sy'n hytrach na arian yn cael ei basio rhwng ei gilydd. Siar yn y ceffil oedd. Reit. A dyna'r berthynas. Ie. Chi, cael golwg manylach. Ar ochr chwith, a wy'n gwybod Rob bod y ti ddiddordeb mawr yn hyn, sefyll i'r ochr chwith y ceffil, ond ochr fer y mynydd. Gofynnau Mr Oliver nawr te. Pwy ochr wyt ti'n arwen ceffil ar? Yr ochr chwith. Pwy ochr wyt ti'n jwmpo arno ceffil wrth? Ochr chwith. Dyna fe. Gofynnau ddim i ti beth gyfynnes i Heledd. Os oedd plentyn da ti, y plant y babi yn llefen, pwy ysgwydd wyt ti'n pigo'r babi lan yn y tyriol fel y rhan fwyaf o bobl yn rhoi at Ochr chwith. Y chwith, ie. Wel, y reswm yw, mae'r llygad chwith yn cymeryd gwybodaeth a mynd â fe i ochr arall y pen i'r dde. Right. Wel, gydwn i dde fyna am nawr, mae hwn yn mynd i gallu fod yn anodd iawn, ond llygad ar y chwith yn cymeryd gwybodaeth yn rhwyddach, yn ffastach ac yn fwy maturiol. So, os oes eisiau penderfynad yn o person neu ceffil, os oes rhywbeth yn hala ofan arno fe, dyna'r llygad mae pethach yn dod trwyddo a mae'r pen yn wneud sens o'r gwybodaeth yn ffastach. So arwen, reido, jwmpo arno, dyna pam mewn ffordd mae'r ceffil yn gallu dia. Mae'r tensiwn yn cynyddu. Wy'n credu bod ni'n rhy bell o ddod i wybod pa farch fydd yn llawn heiddi'r wobr gynta yma yn y prynhawn. Yn Sioe Llanelwedd 2025. Dyma'r un sydd ar y brig ar hyn o bryd, casgob Deo Di, allan o'r march Gwenllan Deo a'r gaseg casgob Black Bess. Ac i chi, David a Rob, yn gweld yn glir pam bod yr un arbennig yma, casgob Deo Di ar y blaen. Ynddo, allai weld bod John yn mynd i licio'r ceffil yma. Mae o'n asgwrn dda, traed dda, mae o'n benn uchel ac wedi symud heddiw, a mae John, fel dyn ni'n gwybod, eisiau rhywbeth sydd yn symud yn dda. Yeah. Ond bod na ddim ormod o godi'r carnau. A trafeili mlaen. Ie, wir. Ond y ceffil am bwrw fe, ceffil di cynta, yn digon o hyd yn ei bartole. Wy'n mynd i gadw gweud y bartol beth hyn, ond oedd John yn glir
bod eisiau, tymod, partwl da. Dyna le mae'r nerth yn dod o, yr engine. Mae'n lun perffaith o'r ochr. Chi'n gallu gwerthfawrogi y llun. Fi'n credu falle bod John Kirk yn newid pethau bellach lawr y linell. Mae hwnna'n gallu ychwanegu at y cynnwrf hefyd. Pob parch iddo fe, tymod, ni wedi gweld John yn neud hyn bob dosbarth bron, cerdded y llinell, a ti'n gwybod, just tynnu sylw eto newid bethach i'r boni diwetha mewn ffordd. Mae hwnna'n dangos bod parch a sylw mae pawb yn cael wrth i ligedau. Mae yna 9 ar 20 yn y dosbarth yma sydd yn dosbarth hynod o gryf, y cryfa ers blynydde. Odi. A mae hwnna'n dangos y parch sydd iddo fe fel beirniad. Odi, wir, odi. Ydy gon o newid yn mynd mlaen ma fyd. Neu just un wedi newid a mae pawb yn gyffod symud falle. Na, ni'n gweld un yn dod o diwedd y linell gyntaf, a mae fe still yn cerdded. Mae'r het yn still yn sownd hefyd. Ar hyn o bryd, dyma fe yn dod, ie. Le mae hwn yn mynd i fenni lan o dyw am ni ennill, gwedwch? Wy'n siŵr bod casgob deo di. Na, dim quite ennill, mae'n symud tipyn bach. I ddiosg yn gloi. Oedd y march yma, pan oedd fel ein reisteddle yn gyntaf ar ddechrau'r dosbarth, dwi'n meddwl bod y steddle wedi dechrau yno, ond mi oedd y lot yn well yn ei arddangos fanigol. So felly John yn gweld hynna falle. Iawn, mae yn ei chanol i eto. Mae'r eiliadau yn prysur dician a'r stiwardiad wedi bod yn prysuro pethau. Ie, wrth gwrs, mae agor i ddod. Yr holl bwysig brif bencampwriaeth o Cobin Cymreig, ond mae hon digon pwysig fyd yn dyw i. Mae'n bwysig i bobl sy'n magu y dewis o'r Cobin. Cymraeg gore. Tuag ag yn yr ail safle hefyd. Bwcam Lodge Daniel gyda Jessie Dudley a Picella. Ac yn y blaen, casgob deo di. Wel, ydy'r het yn mynd i ddod i ffwr. Mae yn chwarae gyda ni a mae'r het i ffwrdd. Dim newid. Mae'n swyddogol. Yn ennill y dosbarth arbennig yma ar brynhawn ddydd Mercher yn Llanelwedd, casgob deo di. O'r march Gwenllan deo a'r gaseg casgob Black Bess. David Jones, un o'r perchnogion, yn ei arddangos. A beth wedys ti, David? Rwy'n wedi barnu. Ie, Aled, partner yn chwaer i. Reit, wedi mynd i barnu David. Wel, David eisiau prynu debyg yn Aled. A wedyn, dyna fe oedd. Fel dwi'n deall oedd y stori, gain seithi, neu os dwi wedi dweud y stori'n wrong, siwr. Fe nath y ddoi yn dda, ond heddi hwn nath yn dda mas o'r ddel bach na, so dwi'n wir wrth gwrs fel wedys ti. Felly David Jones yn gyd berchenog wedys ti, gyda pwy? Aled Llyr, Thomas. Bartneriaeth bwerus iawn. Di sicrhau'r wobr gyda i casgob deo di. Eiliad i'w thrysori a casgob deo di yn gwasgu pob diferyn o'r profiad unigryw yma a llongyfarchiadau mawr iawn i David Jones ac Aled Llyr Thomas, y ddoi yn berchen ar y march arbennig yma yn dod yn fuddigol yn y dosbarth i'r meirch hŷn a'r Cobiau Cymreig. Wel, David Jones o Frydfa Fronarth yng Ngheredigion, llongyfarchiadau mawr iawn i ti. Ti newydd ennill y stalwyn i hun yn y sioefren hunol. Diolch yn fawr iawn i ti. Teimlad wel, dim un geiriau i disgrifio, really. Prynon ni fel swcli yn yr Cob Sales wrth o'r casgob. Fi Aled Llyr yn pethau hanner un. Helon ni dad i prynu dyn ni, gwared fe lot fwy o wedon ni, ond erbyn hefyd ni'n diolchgar iawn o te. Allai gredu bo chi. Nawr te ma na bencampwriaeth gyda ti. Ti'n edrych ymlaen i redeg rownd y cylch enfawr yma to? Treu bach chi.
Pob lwc i ti, Dafydd, all llongyfarchiadau mawr iawn i chi.